Donc, azul fell-awen, azul akk wigad i ɣ-d-ittwalin, azul d aḥmayan fell-awen. Voilà, finalement, ma txeẓreḍ ciṭuḥ ar deffir, ad tafeḍ mois de juin-agi aṭas n teqriḥin i ɣ-d-yefka. Donc, ma nxeẓer ciṭuḥ ar deffir, mois de juin, aṭas n teqriḥin i ɣ-d-yefka. Aṭas, aṭas n teqriḥin i ɣ-d-yefka le mois de juin-agi. Daɣen takit tura, mois de juin-agi n tura. Teẓram akk belli Ameẓyan Mhenni, il a été assassiné le 19 juin 2004. Dagi di Fransa, di Paris, lameɛna, l'enquête n'avance pas. Qqaren même les caméras de surveillance disparaissent, ruḥent. Teẓram akk diɣen takit mois de juin, le 25 juin 98, Lwennas Meɛtub a été assassiné aussi. Nniɣ-awen-id mois de juin-agi, diɣen takit useggas-a, ur ɣ-d-yewwi ara ayen yelhan. Donc, la preuve, mois de juin-agi i s-ḥekmen i Ǧamal Azayen lḥebs. Wwin Lxuḍir Buclaɣem. Wwin yiwet teqcict n 22 ans. Wwin Belɛid Ɛmer Xuǧa, netta d yiwen qqaren-as Ṭaleb Lhadi. Acḥal u mazal ara ttawin, u mazal tura, Allah ibarek, keččmen s ixxamen. Mois de juin-agi keččmen s ixxamen. Donc, yewɛer cwiya lḥal, ay atmaten. Yerna, le problème, c'est que les assassins courent toujours. La dictature tettkemmil. Wigad iḥeqqren, mazal-iten vivants. Ara rennun, ara ḥeqqren. D widak iḥeqqren iḍelli, widak i yenɣan iḍelli, widak i iḥeqqren ass-agi. Yerna nekkni nettferriǧ, ad sen-nettṣeffiq, nettceqqir-asen ahat. Neɣ nettmal-asen, atan wihin, atan wihin. Nesseldi-asen iberdan ar waytmaten-nneɣ. Ad twalim, kini fehmeɣ yiwet lḥaǧa, ma telliḍ d aqbayli, ma tessusmeḍ, teṭṭfeḍ imi-k. D iqbayliyen ukud ara tettnaɣeḍ. Qqaren-ak am ufellaḥ d mmi-s. Yessusem, yeṭṭef imi-s. Akkenni ad s-d-afen lḥaǧa bac akkenni ad t-id-sneṭqen. Ass-nni mi ara d-neṭqeḍ, d iɛerbuben ara k-tt-id-icrin, d iɛerbuben ara k-yawin ar lḥebs, bien sûr avec complicité n Iqbayliyen i k-id-isneṭqen. Ẓriɣ yiwet lḥaǧa, ma tiliḍ d aɛrab, rgem aqbayli, ṭṭiḥ-as i uqbayli, neɣ aqbayli, zlu-t, err-it ar lḥebs, efk-as rrkel, rkeḍ-it, xdem-as, xdem ayen i k-, ečč-it, ẓriɣ ara nekkini, xdem-as iprusiyen, u ad tɛeddiḍ, ma tiliḍ d aɛrab, ad tɛeddiḍ am sselṭan. Ma yili wabɛaḍ d aɛrab, ulac ayen ur ixeddem ara diɣ uqbayli, am Naɛima Ṣalḥi, attan toujours kra n wayen texdem, kra n wayen i ɣ-d-tergem. Tewweḍ même armi s-tenna i yelli-s, lukan ad tehder taqbaylit ad kem-zluɣ. Déjà awal-agi ur yettekka ara akk di le code de la famille, ur yettekka ara akk deg les plateaux n télévision. Ben Sdira yettɛeggiḍ kif kif. Fek-iyi 24 heures ad exterminer les Kabyles. Ben Zaɛim ak yeqqar, je suis là pour zéro Kabyle, ilaq ad ten-nekkes. U yerna, iḍelli kan, yiwen ixeddem la campagne électorale s weɛrur n Tmazɣa. Yerna nettaḍsa, yerna yiwen ur d-yerfid ara afus-is neɣ taɣect-is ad t-id-yini. Bengrina, qui a traité tamaziɣt neɣ amaziɣ d'une chose. C'est-à-dire d lḥaǧa, ama ad d-tiniḍ c'est un objet. Ḍegger-it-aɣ-d wayeḍ, xlaṣ. En tant que, zeɛma, président d'un parti, ad d-tiniḍ awal am wagi, hein. Bon. Saɛid Ǧabelxir, yenna-ak Rebban Remḍan Ucaylellah, l'architecte de la révolution, yenna-ak c'est un traître. Yiwen ur d-yenṭiq ara. La Kabylie kamel a été déshonorée, surtout, surtout depuis 62 ar ass-agi. Rnu-yas ikemmel-as 22 février, wid yeddan ṭṭfen-asen afus, xawa, xawa, ssiɛqa, ǧeɛlen yella wacu ad d-awin. Netta wellah ara wen-d-iniɣ, am aɣyul-nni yessen-it berdas. Umbeɛd mi s-terriḍ tineqqalin, wellah d kečč kan a gma aɣyul ad t-yaɣ. Teččiḍ tabarda-k, ar tura tineqqalin-nni ɣef uɛrur-ik, ar d ak-sendfent. Ad tkerheḍ lḥayat-ik, war tendemmeḍ kečč yeččan tabarda-k. La Kabylie a été déshonorée par des députés arabes, par des gens intellectuels soi-disant arabes. Di les plateaux-nsen, di Facebook-nsen, di les chaînes YouTube-nsen. U nekkni ad nettferriǧ, ad neqqar j'aime, yerna, c'est-à-dire, twehhimeɣ nekkni d acu-yaɣ nekkni. On est quelle race tura? Acu la race i nga nekkni? Ad txeẓreḍ l'histoire-nneɣ, elle est fausse sur toute la ligne. Ad txeẓreḍ ismawen-nneɣ, mačči d ismawen n lejdud-nneɣ i newwi. Nettawi-ten i Facebook, mačči di la mairie. I Facebook, uɣalen akk d Jugurṭat, uɣalen akk d Masinissat, uɣalen akk d Dihiyat, uɣalen akk d Kahinat, uɣalen akk d... Ruḥ xdem-itt i la mairie, mačči i Facebook. Yerna tesxedmeḍ isem amaziɣ kabyle, xeẓer, Ǧurǧura amaziɣ kabyle ad k-id-yergem. Ḥewt-as ad tekker. Axdem Ḥmed Aberkan, axdem isem-ik. Axi isem-iw nekkini. Sma ad kkseɣ isem-agi Aḥmadu di la mairie, ass-nni ad t-id-xedmeɣ i Facebook, ad t-xedmeɣ di la chaîne YouTube, ad t-xedmeɣ anda partout, anda ruḥ ad t-xedmeɣ. Mais tura ur zmireɣ ara ad wteɣ ɣer lǧib akken sekneɣ la carte d'identité s taɛrabt déjà, Aḥmadu. Acu, s taɛrabt, mačči s teqbaylit. Amek akka ttimajiniɣ kan, amek? Ttɛiceɣ l'imagination. Isem-iw Jugurṭa, nekkini ɛawed lekwaɣeḍ-ik ay d-xedmeḍ Muḥemmadu. Donc, notre histoire, diɣen takit truḥ volontairement. Anda ara tafeḍ? Inṭeq-d mmi-s n Ɛmiruc, Nurdin Ayt Ḥemmuda, yenna-d, d tidet i d-yenna. C'est la vraie histoire, ruḥ ar Google ad tt-tafeḍ. Ruḥ ar tektabin ad tafeḍ belli Amir Ɛebdelqader c'est un traître. Belli Amir Ɛebdelqader ixeddem d Fransa. Mais i tektabin n lakul mačči akkagi. Amir Ɛebdelqader yesɛa même llisiwat, yesɛa même iberdan, yesɛa même sbiṭarat, ismawen yewwi. Ula markin 15 les colonels i nesɛa nekkni akked les wilaya, mačči d l'aéroport Houari Boumediene i txedmeḍ, Houari Boumediene, il n'a jamais fait la guerre. C'est un traître. Mačči d Xerruba ara txedmeḍ deg winat i la gare. C'est un traître. Tura ur ẓriɣ ara acu ara numin Tebboune akked Bouteflika. Ul ad ruḥen ad xedmen l'enquête. Nezzar, Tufiq, Ɛli Belḥaǧ, Madani Ɛebbas, Lyas Reḥmani, les terroristes libres. Wigi akk c'est des terroristes, bla ma nettu Zerhuni. Axdem l'enquête ɣef wid ixedmen axeṣṣar, la décennie noire, i 2001, i 80, Wid ineqqen, wid izellun. Ruḥen ad ten-ḥasben wigi. Nutni ruḥen-d ar Lunas Ḥemzi, Ǧamal Azaim, Lxuḍer Agrawliw, taqcict n 22, Belɛid Ɛmer Xuǧa, Ṭaleb Belhadi, et d'autres, et d'autres qui sont actuellement sous les verrous, parce que qqaren nekkni d Iqbayliyen. D ay qqaren, nekkni d Iqbayliyen. Ur sɛin leslaḥ, ur sɛin rrṣaṣ, ur sɛin ijenwiyen. Ayen qqaren, ur neḥwaǧ ara arabo-islamique, ur neḥwaǧ ara, nekkni nebɣa tameslayt-nneɣ ad tili di lakul. Nekkni on est kabyle, c'est une petite reconnaissance, d aya. Yerna di tmurt-nneɣ nettwaḥqer, ini-as aɛudiw n jeddi, rniɣ rrekba n deffir. Aɛudiw n baba u jeddi, rniɣ rrekba n deffir. Ah, mais c'est grave. Mazal l'histoire du drapeau n Émilie Bisquet, ad tuɣal ad tefḍeḥ, ad slen akk medden, ad d-llint akk wallen-nwen. Mazal Msali Lḥaǧ d acu i yexdem i Yiqbayliyen. Cfiɣ ar ass-a, mazal Leqbayel les Msalistes. Neqqar-asen les Msalistes d'ailleurs. Mazal wid umi neqqar les Saligan. Anwa ten-id-yewwin les Saligan-agi? Ma ar tura mazal setti-k teqqar, kcem s axxam ulac ad d-iɛeddu Saligan. Mačči d aklan umi qqaren les Saligan. C'est des Sénégalais. Wwin-ten-id, xedmen axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Anwa, wi ten-id-yewwin? La complicité à qui? Mačči ala Fransa weḥd-s. Ur rwin ara. Ur ad ruḥen ad qeɛden l'hymne national-agi-nsen. Ara tettawi lalla Fransa iṣurdiyen fell-as. Nuhni ad sgabren drapeau imaziɣen, drapeau kabyle. Ma terfdeḍ-t neɣ ala? Tameslayt-nneɣ tecbeḥ, temleḥ. D acu tt-ixuṣṣen? Ur tesɛi ara rregmat. D taɛrabt i yesɛan rregmat. Ur tesɛi ara aṭeyyeḥ, d taɛrabt i yesɛan aṭeyyeḥ. Nekkni ur nesɛi ara, nesɛa ha, ha-tt-a fell-ak, hemma. D aya. Après, nutni wwin-aɣ-d akk imir, inɛel, ḥraq, wwin-aɣ-d akk kra n wanda yella le mot vulgaire atan i taɛrabt. Ayen neḥfeḍ akk, c'est des mots vulgaires, ama d rregmat, ama d aṭeyyeḥ, i taɛrabt i d-yusa, di lislam i d-yusa. Donc, moi, je demande la liberté pour les prisonniers d'opinion. Ad d-iniɣ halte à la répression coloniale algérienne. Ad ẓriɣ belli vous êtes des colons. Teẓram akk iman-nwen. Truḥem-d, mačči kan la Kabylie. L'Algérie kamel ad tt-teččem. Wa tt-tferqem i wiyaḍ. Et vous avez des garanties, le problème. Vous avez des garanties. Ma tafeḍ arraw n Mir Ɛebdelqader, ils sont payés en France. Ma twaliḍ la Légion d'honneur i s-fkan i Lmir Ɛebdelqader, ma ara twaliḍ kul président français ara d-ibedden ad iruḥ ad d-yawi qbel iṣurdiyen di tmurt, ad yuɣal ad d-ifḍeḥ akk wannect-agi. Tidet ad tuɣal ad d-tban. Akken d-tban tidet ɣef Sarkozy akked Lqeddafi, akken i d-tban tidet akk, ad d-tban, ad tuɣal ad d-tban tidet. Akken i d-tban tidet ɣef Ḥmed Uyeḥya, ɣef Ɛli Ḥeddad, ɣef Ɛmar, akkenni akk. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, nekk acu ara wen-ḍelbeɣ? Ad wen-ḍelbeɣ ciṭuḥ n wayen yelhan gar-aneɣ. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan n wayen yelhan gar-aneɣ. Ad nemyeɛqal cwiya d atmaten. Ad nemyeɛqalet, u ad nefhem belli on n'est pas algérien, on est des Amazighs, on est de l'Afrique du Nord, on est des Africains. Si tu es algérien, c'est-à-dire tu es arabe. Si tu es algérien, c'est-à-dire tu es musulman. Moi, je ne suis pas algérien, donc je ne suis pas arabe, je ne suis pas musulman. Moi, je suis un Africain d'abord. d amaziɣ, d aqbayli aḥurri. Ccah ihwa-yi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tufat.